Welcome to the leading site news. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along Summer Football Tournament angdung kiti pathu pontanglo. Hamren rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam along Imklimso Club Sports Association pen patirpi ponsi Jakhong niphai 24 arni Summer Football Tournament angdung kiti pon. Lasonsi ladak Hamren rongsopi along jongpon me lapen chethan pon me, ladak kapaphihup adim lapen sports ahin mesen pen kethan kimum ponji abang ave. Non kevangji ove mi atum aphan aphrang keja ponji thirklong amonit ave. Lasonsi Imklimso atum pen patirpi ponsi Summer Football Tournaments angdung kiti bi pon along MAC Socheng Constituency Headsing Rongphar pen sitame alanglitum aphan choro pajir pon. Lasonsi Dongkamukam R2 Tekang 4H Club atum chepatirpi ponsi nongme kevanpi Dongkamukam arat aphan alanglitum chepaduk pon ajok 4 goal pen chepahai ponlo lapen APDCL 1 goal pidunlo, lasonsi mesen pen 4H atum pen chepahai ponlo. Alohi aman pen nangkachetongdun lake MAC Headsing Rongphar, Fishery Board Chairman Pritom Rongpi, Hamren Sports Association amaiphu Joysing Ingti lapen ari sangho atum pen chetongdunsi mesen pen pathu pajut pon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. Nangpathu lake nelitum R2 Tekang 4H Club pen, lapen ladak final pu ihi a-team labangke APCL, dak APDCL Hamren. Nelitum abang R2 Tekang 4H Club. Nelitum 4-1 pensi pini chepahai pon iklo. Okay. Ren Rongbong Ronghang labangso pathu aklam along Imklimso labangso a-club atum pen patirpi ponsi ajul dingklui pen dak football kapathu pangcheng ponlo, pini abang angdung kiti lo, angdung kiti along abangke pini dak 4H club lapen dak APDCL atum angbongsi angdung kiti along chedanlo, lasi alanglitum tame isi a-team abang rem ponlo, isi a-team abang hai ponlo. Lasi dak aphrangsi Imklimso a-team atum lapen dak Hamren arat atum aphan choro nang-ingje, Hamren havar abangke ahok kadokave ilitum ta chini kapaphihup lang. Lasi isi pen isi dak ilitum kabor-i nangji ason dolang, je kapathu ahin le punoi ma ketok lang charli ahin le punoi ma kaprek kaprek noi dak ilitum keklem pon nang, lasi alanglitum pen ta keklem pon thek apot chorolo, lapen dak kadokave Hamren arat tame cherap chetodun apot bangphutin bana choro.